Sonbahar aylarının gelmesiyle beraber havalar soğudu. Havaların soğuması demek birçok kişi için hastalıkların başlaması demek. Soğuyan hava ile boğaz ağrısı artabilir, bu da öksürüğe sebep olabilir. Öksürükten kurtulmanın doğal ve bitkisel çaresine gelin beraber bakalım. Bu tarz faydalı ve pratik videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Öksürüğe iyi gelen bitkisel yöntemler. Bu yöntemlerin başında ayva yaprağı ve ıhlamur gelmektedir. Ayva yaprağı ve ıhlamuru sıcak suyun içinde 5 dakika kaynatıp içmek öksürüğe iyi gelecektir. Diğer bir yöntem ise bir tatlı kaşığı bala toz zencefil karıştırarak macun haline getirip yemektir. Boğaz ağrısına ve öksürüğe çok iyi gelir. Bir bardak sütün içine birer tatlı kaşığı bal ve karabiber ekleyin. Bu karışımı günde 2 defa içmek öksürüğe iyi gelecektir. Bir diğer bitkisel yöntem ise ballı turp yöntemidir. Turpun içini bir miktar oyun ve dibine küçük bir delik açın. Turpu bardağın içine yerleştirin ve turpun içine bal ilave edin. Turpu bu şekilde bir gün bekletin ve bardağa damlamış olan balı tüketin. Hızlı bir şekilde öksürüğü kestiğini göreceksiniz. Başka bir yöntem olan sarımsak yönteminin ise öksürüğü anında kestiği biliniyor. Bir bardak kaynar suyun içine bir diş sarımsak ve 2 adet tarçın ilave edin. 5 dakika demlendikten sonra için. Hızlıca öksürüğü kestiğini göreceksiniz. Sıcak bitki çayları içmek de boğazı yatıştırır. Özellikle ayva çayı, ekinezya çayı, kuşburnu çayı, ada çayı ve ıhlamur çok iyi gelecektir. Öksürüğe iyi gelen bitkisel yöntemlerin dışında doğal olan farklı yöntemler de vardır. Bu yöntemler de şöyledir. Sıcak duş yapmak alerji ve astımdan kaynaklanan öksürüğe iyi gelmektedir. Buhar banyosu yapmak. Sadece kaynayan su ile yapabileceğiniz gibi içine nane esansı veya nane aromalı vazelin de koyarak yapabilirsiniz. Buharı doğrudan ağzınızla içinizde çekmek oldukça faydalıdır. Bulunduğunuz ortamın nemlendirilmesi ve havalandırılması da faydalı olacaktır. Bunun yanında sıcak ve ılık içecekler içmek de öksürüğe iyi gelecektir. Özellikle boğazı kuru bırakmamak, sürekli nemlendirmek öksürüğün geçmesinde oldukça önemlidir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.